Moi etia Kohima bypass dumping, old purana dumping area te ahina ase, aro etu tu aji la latest video ase, aji 15 July 2025 evening la video ase, aro etu NH 29 highway Dimapur aro Kohima aha laga rasta etu rasta tu ase, aro etia dikhibole pari ase apni khan bi etu rasta tu adha tu jai jaise landslide te, aro dikhi dikhi na niche te nami na jai ase etu karne. Aro etia evening te heavy vehicles khan tu etu etia jaise koile tu aro bishi jabole chances ase, etu karne apni khan etu sob ke dikhai dibi koina koi di ase. Etu view tu hoile tu etu video Kohima bypass old dumping area laga tu ase, aro aji sam phane sa tu etu landslide hoi kena enika ja ase, aro ekta gari he crossing kuribole pari ase de, aro dikhi dikhi na etu landslide tu nami nami na ja ase, etu dikhibole pari ase. ये बहुत heavy landslide हो रहा है, ठीक है। इस तरफ देखिए, ये आधा रास्ता तो जा चुका है और भी